Kurt û Kurmancî Cemîl Oğuz Sînema xeybî nasgerdişî welatan şaran muhîm a û eno hed de Kurdî zî game bi game raverşîne. Ma ewro balê bancê înan ra diheban. Ji otera enewa derhenera Kurdê Festîvala Fîlman a Berlînê de bi ser kewte û xelatê girote. Maqala derhenera Kurdê Kurdîn Ayûbekenê. A serey 1990 de duhokta ameyê dinya. Enka Viyana de jiyana xwe dewam kena. Zanîngeha hunerî ya Viyana Awstrûya de wenda. Serey 2020 ra nat fîlmê Kilmanê Ancana. Senaryo nisnena û karê hunerî ra eleqedera. Enka ay fîlmê xuyo yewîneya derg bi nameya Sonê ant. Fîlma ay di beşê fîlm û yewînê Berlînalê de bi ser kewt û ay xelatê girote. Festîvalê Berlînalê dinya de yew festîvalê muhîman rawa. Festîvalê emsar destê sibatê de dest pê kert û vî sibatê de qedêna. Laverî temaşakerdişî bi hîrê rojan xelatek kena vila. û Kurdeke bi xelateke muhîmatiya gama eştê miyanê sînemaya dinya. û çiya binêke ma wezeno ster û vin derê festîvala bi nameyê Kurt û Kurmancîya. Çendê Kurdanê ciwanan dest bi xebateke anayînê kerde. Rêya yewînê bî kê viraziya. Arman zî ew bike yew deqe fîlmê berê antişî. Yew deqe çiyo? Çi qîmetê yew deqe est o? Bersiv eno. Erê yew deqe zaf niyo la di enê dinya dijîtal de çi kew muhîm o? Ke merdim beş kodi yew deqe de derdê xwe biware ziwan. Amadekarînê festîvalê karekê baş kerd. Çewres û hev tîmlê kilmî ê yew deqe înan re amey şirawtişî û înan şiyes hebî te ra weçînay. Serê keyapela Sînemaya Kurdî .net ra motî ra. Tenê rov fîlman temaşa kerdî veng zîday. Destê sibata emsarî de festîvalê temam bî û peynî de fîlmê Edî Beyî, Tirs, Xwîx, Hişê Zarok û Li Malê bi ser kewtî. Erê, nameyê festîvalê henî bi problem bî. Vat bî Kurt û Kurmancî. Belkî fîlmekê kilm bi kirmanckî yan bi soranî zî bero şirawtişî. Loma zî bi vatê Kurt û Kurdî got tewr baş baynê. Ez bawer kena serênan got ene joyê rast bikerê. Helbet sînemagerê ma miyanê hewdanan de ye. Xebetanê fîlman ancene û got bancê zî. Mesela Mano Xelîl par sînor ant bî. Par ra heta enka zef festîvalanê miyanê neteweyan de xelatî girotî. Lavirdî xeberê ma day Semedo newey bî. Ma zef qalê înan kerd. Ez bawer kena seranê verdî ma de sînema Kurdî got tewr baş raver şoro. Çi kew muhîm o ke raver şoro? Çimkî dinya bi sînema tarîxê xwe nisnena. Bi sînema derdanê xwe moncena. Dinya û sînema zî endî sektoreke muhîm a. Ma hêvî bikerê eno het de zî ma got rawer şîn û birresîn dinya.